Sa headlines kan mga barata, contingency planning as in tabletop exercise kang Naga City Police Office ginibukas bagong aga bilang preparasyon sa Peña Francia Festival 2026. LGU Naga City may 12.5 million pesos budget para sa mga aktibidad sa Peña Francia Festival. Itinutok ng founder kanggang sa viral video na nagkukondusir ng initiation sa mga menor de edad, dai kakasuhan. Pagbalanse kang oras ka mga student athlete para sa sedang pag-aadal as in pagiging atleta, itinukdo kang Naga College Foundation. Uya mga bareta asal daw na ni ako po si Jo Mike Angeles. Lokal na gobyerno Kanaga may tagamang pondo na 12.5 million pesos ngunya na Peña Francia Festival. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. 12.5 million pesos ang budget kang lokal na gobyerno kang Naga ngunya na Peña Francia Fiesta. Kapareho lang subot ini kang pondong pinagtagaman ninda kanakalis na taon. Sa paliwanag ni Mayor Len Robredo, may mga corporate sponsors pa man subot sa panahon kang kapiestahan kung kaya sobraman subot ang nagagastos kang syudad. Huli sa krisis na inaatubang kang nasyon, may mga sponsors ang Naga na nagpatani din kadikit lang sa dang maitataong suporta ngunya nakapiestahan. Kabali ini sa rason kung tano na bawasan ang aktibidad ngunyan na Peña Francia Festival siring kang Miss Bicolandia Beauty Pageant. Igo kitang 12.5 million budget. Pareho man siya from last year. Pero ang experience sa fiesta, iyan, budget lang yung syudad. Pero gulpi pang mga corporate sponsors during the fiesta. So, ang nagagastos so much more than that. Ine-expecta lang na this year, mas dikit ang malaog. Dahil nagkaigwan ng fuel crisis. Iyo yan si decision ta kung taano i-cancel mo na si Miss Bicolandia. Dahil si mga corporate sponsors tang usual, gulpi sa indaan nagsabi na ang matatao mi this year, bakong pareho kan si dati ming natatao. Dahil nga ni, medyo naapektuhan si mga negosyo. Inasigurar man ni Mayor Robredo na kung mayo naman krisis sa masunod na taon, balik naman sa dati ang gabos na mga aktibidad sa siyudad ni Naga. Hopefully next year naman crisis na maabot, ibalik na kita sa dati. So dahil duman sa crisis, gano'n baga ino-honor taman si pinag-agihan kan sa itong mga partners. Kaya gusto ta mag-work within the budget. Pero ano man kita, ang fiesta pinagkakagastusan ta talaga. Talagang ano lang ni, extraordinary time. Garo man lang kang COVID. Although mas malala syempre kang COVID. Pero garo man lang kang COVID, naiintindihan ta na ang ibatang mga partners. Sakit. Although igwaman partner na mas nakula si tinaungon yan, pero mas gulpi itong nakiulay na kung pwedeng this year, dikit muna. Dahil igwa kami pinag-aagihan. Ano man lang ini, yung temporary upheaval. Next year, pag knock on wood, mayong crisis, ano kita, all out na ulit. Garungon yan lang na year talaga, matios-tios na dikit. Mientras tanto, onsing aldaw na sala malaog na sa bulan kang Septyembre kung saan sunod-sunod naman ang mga paghahanda para sa mga aktibidad kang simbahan asin syudad ngunya na Peña Francia Festival. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, bilang parte kan preparasyon kang Naga City Police Office sa Peña Francia Festival, ginibukas sa bagong aga ang contingency planning as in tabletop exercise sa pangyanat kang Naga City Police Office as in iba pang law enforcement agencies na taon-taon nagtataong seguridad sa mga mabisita sa siyudad ng Naga. Presente man ka sa bagong aga ang mga taga-Public Safety Office as in City Disaster Risk Reduction and Management Office para magtabang sa pagpreparar kan seguridad na ilalatag sa masunod na bulan. Sa iba pang bareta, 150 na pamilya sa Barangay Lerma, Naga City nakalipat na sa modular housing. Naglipat na residente sa may request kay Mayor Leni Robredo. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Nakalipat na sa modular housing sa Barangay Pacol, Naga City ang 150 na naka-estar sa Barangay Lerma na apektado kang demolisyon. Ang modular housing na ini ang masirbing temporaryong istaran kan mga taga-Lerma, mientras na tinatrabaho pangunyan ang nasabing lugar
para tugdukan ng 5 edipisyo na may 4 na iskalon. Sigon sa presidente ng Homeowners Association na si Janet De Leon, 3 bulan lang libre ang lokal na gobyerno kang nagaang sa indang tubig asin kuryente. Alagad pagkatapos kang 3 months, sinda naman subot kainian mabayad. Temporary shelter man lang po kami hanggang 9 months po dato 1 year, sabi po. Pero sa hiling mi po, dahil man po kayang 1 year lang. Ang estimate mi na po kaya na ang pinakahaloy na 3 years. Pero sabi po ninda, dahil man da po mangyayari. Ang po daninda na matapos ning hanggang 1 year lang. 9 months lang po ang ano. Pero ma'am, ma'am? Balik man lang po kami ma'am doon sa Lerma, gigibon lang tong kondo. Igdi ma'am, ang 3 months mi po i-delivery ang tilaw tubig. Pero ning harong mayo man pong bayad. Pasalamat man si De Leon na 2 unit ng modular housing ang pinagtao sa inda kan lokal na gobyerno, lalo na 13 sinda sa pamilya. 13 kami ma'am, pero ngunyan po, tinawa naman po kami ng bali 2 naman po ang unit. Kaya nagluwang-luwang. Hagad man kang presidente kang Homeowners Association na madagdagan pa ang mga shelter para sa mga taga-syudad, asin magkaigwa ng tultul na agihan pasiring sa housing. Ang na lang po ma'am, tigre-request mi pa itong panlawas na maayos. Para pag motor, tapos na paplatan ni aki ko. May po baganing laboy tapos lubak-lubak. Ang request mo lang po kay Mayor na sa hinot po, nagpapasalamat kami Tinawan po kami ng temporary shelter. Pero po, sana po madagdagan pa. Nadidipisilan man ngunyan ang pamilya ni Ninita. Ulit harayo na subot ang sa indang istaran sa eskwelahan kang sa iyang mga estudyante. Kung mapupwede subot, magkaigwa ni shuttle pag oras ning ugto. Urog na tamay mga aki ining nagkaklase asin naguuli nin udto. Asin magkaigwa nin maayos na comfort room. Medyo po asil sa muy ang paglipat mo dita. Ang estudyante may harayo. Pero ang estudyante ko may college, may elementary, may high school. Kaya medyo hassle, pero sa niyan, medyo maayos-ayos naman kung sakaling maayos ng mga CR. Ang CR lang nga hassle, pataday pa man naayos kapos. Sana ang hinihiling nga ni, sana igwang udto. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, may karibay man ang sakripisyong pinag-aagihan ngunyan kan mga residentes na hali sa Lerma na temporaryong pinaglipat sa modular housing na yaon sa Barangay Pacol, Syudad ng Naga. May follow-up report si Melvin Machado. Inako ni Mayor Lenor Bredo na may sakripisyong pag-aagihan ang mga naka-star sa parte ng Barangay Lerma na temporaryong pinaglipat sa modular housing sa Barangay Pacol, Syudad ng Naga, mientras sa pinagkukonstruir ang 5 building na may 4 na eskalon asin 320 na kwarto na sa idang lilipatan oras na matapos ang patrabaho. Posibleng abutunin sa rong taon sa modular housing ang nasabing mga pamilya mientras sa pinagkukonstruir ang nasabing istaran. Alagad susog kay Mayor Bredo, oras na matapos ini, mas magiging matrangkilo ang pag-istar ka mga residentes hulit na daay na sinda babahaon asin mayo ng paghandal na sinda pahalion. Ang aim by Christmas of next year, nakabaralyo na sinda duman. Ini kaya, halawig si social preparation, para discuss sa mga naka-ilistar duman. Ngunyan kaya, mayong kasiguruhan ang sa inyong pag-star. Tapos, every time mabaha, grabe ang kondisyon ninda. So, talagang ngunyan, sakripisyo. Sakripisyo talaga si paggaba ng harong, ma-star duman, harayo. Tapos, syempre, masadit ang space. Pero, ang karibay man kaya, garo mas long-term na kaginhawahan. And naintindihan man ninda yan. Syempre, emotional sinda, pero di man kita magibo na di sinda uyon Kamping present sa inda si programa, uyon man sinda, naintindihan man ninda na talaga masakripisyo for a while. Pero itong gabus na pighali duman, sinda man lang ang ma-occupy.
Sa isyu kan Arkila, nasa pag-ultana nin 800 hasta 1,000 pesos ang ibabayad ka mga maistar na pwede magtener digdi hasta may pasindang sa diring harong. Sindaman subot ang prioridad sa mga housing project kang lokal na gobyerno kang naga. In kaso may sadiri ng maistaran, iso-surrender subot ang unit sa lokal na gobyerno para maokupar man kang iba pang mayong sadiring istaran sa syudad. Barato ka ni ang rent, si Tanchata, di siya malampas 1,000. Kadaklan sa inda nagre-rent man niya no mas mahal. Nagre-rent sinda, may pangkasiguruhan dahil bako man sa inda ang daga, pero nagre-rent sinda. Igod naman mga nagre-rent between 1,500 to 3,000. Tapos ini, mas trangkilo, mas magayon, less than 1,000. So talagang mas mapapamaray sinda. At talagang pagsasakripisyohan lang for about a year. Ang first floor kanasabing housing project ang para sa pamilyang may senior citizen as in PWD. Hulit tamang elevator ang 4-story building na itutugdok sa Barangay Lerma, Siyudad kang Naga. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, sa itutugdok na 5 building na may 4 na eskalon sa Barangay Lerma, Siyudad ng Naga, itatain man subot ang bagong barangay hall. Susug kay Mayor Lani Robredo, magiging sarong community na ang nasabing lugar na mas pabor sa mga residentes. Funding for bagong barangay hall, ang bagong barangay hall duman ilalaag. Talaga magiging one community. Sa samuyang pagbabalik, founder kan sinasabing gang na Embueltis Initiation kan mga jóvenes sa Naga mayong kasong isa sa angat. Yan as ang iba pang nangyayot ng mga bareta, di lang si GNN TV48 Naga, Newsbreak. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care, from children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner.
Every step I take today started long before this morning. I learned to code, to think in systems, to solve problems that matter. Hands-on, real world, built for what's next. Guided by mentors, backed by quality education. Because the future doesn't begin after graduation, it begins with the right foundation. Choose NCF, College of Computer Studies. Looking for quality healthcare education with hands-on experience to become future healthcare professional? Then your journey starts here. Welcome to Naga College Foundation, College of Health Sciences, the home of the next generation of healthcare professionals trained for excellence. Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Medical Technology, Bachelor of Science in Midwifery, Bachelor of Science in Biology, At CHS, students learn through state-of-the-art facilities, driven by artificial intelligence such as mini hospital, nursing proficiency laboratory, medical library, and ORDR simulation rooms. Guided by expert clinical instructors, we provide quality education and hands-on training to prepare students for a successful future. Setting the standard as they are the first ever in Bicol to earn Level 3 re-accreditation. NCF College of Health Sciences, your premier choice in global healthcare education. NCF, affordable quality education. Your future starts here. As you navigate your path, opens new pathways. In business administration, in hospitality management, in tourism management, and entrepreneurship. NCF College of Business and Management. Find out where you belong. Sa pagpapadagos kan mga boreta, nasa ikadong aldaw ng Unyan ang pinagkukondisir na 2nd Regional Cluster Summit kan Department of Agriculture sa Sarong Mall, digdi sa syudad ng Naga. Susug kay Miss Love Guarin, tagapagtaram kan Department of Agriculture Bicol. Parte ini kan Farmers and Fisheries Clustering and Consolidation Program kung saan dakol na subot sindang cluster ng mga asosasyon nin mga parauma sa rice, corn as in high-value crops and livestock.
Dakulang tabang subot sa mga parauman na maipahiling ang sa indang mga produkto asin makabisto nin mga mabakalkan sa indang mga produkto. Tayong tinatawag na Farmers and Fisheries Clustering and Consolidation Program, and madami na ang na-cluster natin na mga association ng mga farmers sa rice, engage sa rice, corn, high value crops and livestock. And yung mga product nila i-display diyan sa sa Robinsons for 3 days, and close to 50 yung mga exhibitors natin diyan from all provinces of the Bicol region. So hopefully ay ma-invite natin ang publiko na magbisita and mag-avail or bumili ng mga mura and mga dekalidad na produktong gawa ng ating mga farmer, produce ng ating mga farmer. Sa police report, founder kang sinasabing gang na nag-recruit as nagkondisi ng initiation sa nagkapirang kaakian na menor de edad, dai makakasuhan. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Dai na isaangat kang Women's and Children Protection Task kang Naga City Police Office ang kaso laban sa 21 anyos na subuot founder kang gang na nag-viral sa social media kung saan mahihiling ang initiation rights kan grupo nin mga jóvenes sa laog kang Campo Santos sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Huli tadai man nagsaangat ning reklamo ang mga magurang kan mga biktima kan ini pinagdumanan kang Women's and Children Protection Desk o WCPD. Alagad nakipag-koordinar naman ang WCPD kang Naga City Police Office sa barangay kung saan nangyari ang insidente, kasabay ang pakikipag-ulay sa mga stakeholders asin mga ahensyang kabali-digdi. So far po kaya sa PNP part, mayo pa pong nakakaabot na report, mayo din pong nag-complain regarding duman sa incidenting ito. Pero nagaigwa na din po kitang coordination sa nasabing barangay. And si mga magurang po is habo po talagang mag-file ng complaint duman sa supposed na leader, na sinasabing leader po katong gang. Sigan ki Police Major Richilda Machas, Chief kang WCPD, day mapundo ang PNP sa pag-monitor sa mga gang. Ngunya na igwang mga initiation rights na nangyayari. Mas papakusugon pa kang WCPD ang koordinasyon sa mga barangay sa syudad para maaraman kung igwapang mga grupo na nagigibo ning araw kaining mga aktibidad. Continuous na din po ang monitoring kang PNP regarding dyan, and at the same time coordination sa kada barangay kung igwaman din po talagang mga nasabing grupo. Pakiulay man kang WCPD sa mga magurang na bantayan ang sa indang mga aki, asin day pagtugutan na maging parte kan sarunggang urog na kun mayo man ining maitatabang sa indang mga aki. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, bago pa man mag-viral sa social media ang initiation rights kan grupo nin mga jóvenes sa laog kan Campo Santos sa Barangay Concepcion Pequeña, Syudad ning Naga, may mga minomonitor ng grupo sa laog kan eskwelahan ang Naga City Police Office. Alagad inisubot ang pinakaenot na insidente ng initiation rights sa syudad na inbuelto ang mga aki. Inako ni Police Major Richilda Matias na alarming na ang bagay na inihuli ta mga menor de edad ang inbuelto kung kaya padagos ang saindang pagirumdom sa mga magurang. Dagdag pa kaini mas pinaghigutman ang police visibility ngunyan sa eskwelahan puon sa paglaog kan mga estudyante sa sapurulian. Nakikipag-koordinar ang Naga City Police Office sa mga eskwelahan para makapagkondisyon ng awareness seminar asin mailatag sa mga estudyante kung ano ang dapat nagigibuhan sa kaling magkaigwan ng insidente sa laog kan eskwelahan. Actually po, sa Tuya, may tigmo-monitor po kitang mga grupos kasi sa mga schools nga din po si mga magbararkada. Pero with regard po sa initiation rights, is mayo pa man po, ngunyan lang po na may nag-viral. Siyempre po, alarming man din ni kasi involving minors nga ni. Kaya kumbaga, nagpapagirumdum talaga kita sa mga magurang na talagang i-check from time to time ang mga kaakian, ang whereabouts ninda, kung anong ginigibo,
kung nakalaog ba sa schools, and kung after school hours na is nasa na ang whereabouts ninda, kung pauli na, or kung sisay po ang mga kaibanan nindang barkada. Kasi syempre, dyan po kada ko nanunodan din ang sa tuyang mga hobenes, lalo na kapag minsan may mga insidente po, baga kita na kapag naanggutan kang magurang sa barkada nagdudulo. Kaya yan, at least aram kang magurang kung sisay ang mga tigi-ibanan na barkada para at least aware man din sinda. Siyempre po si police presence lalo na pag ralaugan, tsaka ruluwasan ka mga estudyante, and coordination ta po sa schools na kung pwede kitang makapag-conduct ni mga awareness seminar, tapos syempre nga ni po si mga pagirumdum ta sa mga kaakian, and then paglatag taman din ka mga dapat gibuhon just in case may mga insidente pong nangyari sa schools. And syempre po yaon din talaga ang PNP kapag kaipuhan man din talaga ng daning security sa anuman na activities. Padagos sa mga bareta. Formalmenteng pinirmahan ko sa manghapon ang Memorandum of Understanding para sa proyekto body o Building Unity to Defeat Drugs Among Youth sa pagultanan kang Naga City Police Office, Police Station 5, duang eskwelahan na sakop kan Barangay Triangulo, Sangguniang Kabataan asin barangay officials kan Triangulo. Ginibo ang Memorandum of Understanding signing sa Principal's Office kan Jose Rizal Elementary School sa nasabing barangay. Saro sa katuyuhan kan proyekto body, mailikay ang mga aki sa paggamit ng illegal na droga. Asin matukduan ang mga aki kung ano ang epekto kan droga sa indang buhay. Sigon kay Barangay Kapitan Raymond Arevalo, may mga aktibidad na nagigibuhan pag-abot sa programang ini arog kan prevention, education, early intervention asin youth engagement. So ang nilalaman ko is to protect the situations of the children against drugs ito. Ang nilalaman niya na maiiwas at an early age maraman ninda kung ano kadistroso ang itatao kang sitwasyon kang droga. So iyo ang pinakabuod niya to protect them. So kaya importante yung nakabali ang school. Ang Triangle may duwang school. So duman kita nag-target. Kaya iba po ang SK. Iyo ang saro sa yaon man duman kasi covered kang SK ang definitely sitwasyon kanyo. Igwa pang mga series of activities na gigibo nakakonect sa pag-protect kang kaakian. Napakagandang start ito na igwang commitment ang school, ang barangay, ang SK na magkakaigwan ng iba't ibang activity o kung ano pa man na pagprotehar sa dalagan kang mga kaakian against drugs. Padagos sa mga bareta. Mayo pang formal na abiso ang Philippine National Railways kung mabiyahe ang sa indang tren, ngunya na Peña Francia Fiesta, partikularmente ang biyaheng hali sa Legazpi pasiring sa syudad ng Naga. Taong 2025 nagpundo ang biyahe kan tren hali sa Albay, matapos madanyaran ang relay sa parte kan Albay, huli sa bagyong Uwan. Kung may biyahe ang tren na may kadagdagan na transportasyon kuta para sa mga mabisita sa syudad ng Naga. Sa iba pang bareta, mga student athletes kang Naga College Foundation tinukdoan kung paano pagsasabayon ang pagklase asin pagiging atleta. Ang detalye sa report ni campus correspondent Jobert Azur. Sarong hamon para sa sarong atletang estudyante ang pagsabayon ang duwang parte kan sa indang buhay na parehong nangangaipon ng oras, disiplina asin dedikasyon, ang pag-eskwela asin pagkawat. Day na bago sa inda ang sunod-sunod na deadlines, exams, trainings, kompetisyon, asin mga responsibilidad sa luwas kan eskwelahan. Marami pong kailangan i-accomplish as a student, marami pong kailangan ipasa sa deadlines, mga PPs and exams, but at the same time, may buhay din po ako outside the school, and I also need to accomplish my work as a captain or as a leader of the team. Outside po ng school and playing athlete ako, meron po kami responsibility. So, panganib po sa family and at least para mabigit na mga gawain, magiging kuya. Ang Naga College Foundation, apwera sa padagos sa pagtao sa mga estudyante ng oportunidad na hormaon ang sa indang talento sa manibaybang sports, kasabay man ang pag-alalay sa inda na magibo ninda ang sa indang responsibilidad bilang sarong estudyante. Kaya ka nakaaging Agosto 18, giniba ang balancing the game and grade.
sarong seminar na pinag-atenderan ka nasa 128 na student athletes. Obheto kan seminar na tawanggiyang mga kaakian na kung paano hampangon ang parehong responsibilidad na nakaatang sa sainda. Sa seminar, tinawan doon ang importansya kan time management as in disiplina para masiguro na dahil napapabayaan kan mga atleta ang saindang academic responsibilities. Sa mga athletes natin, marami, hindi naman marami, pero there are instances that they are late because of few instances, pero yun yung nakikita namin dahil namin ginawa yung ganito seminar to help them, to guide them also to balance what's in ACADS and what is in their sports and activities. Sobrang importante po siya, lalo na po para sa amin athletes and para sa amin po kasi marami po talaga ngayon student athletes na nahihirapan po i-balance po ng academics and being great athlete po. And minsan po, nawawala na po sa isip nila na they are still a student po. Ang pagiging student athlete dahil natatapos sa kapangganahan sa sarong kompetisyon o halangkaw na marka sa pagklase. Saro ining hamon na kaipuhanin dahil katapusang disiplina, pasensya, asin pagbalans sa parehong importanteng bagay na parehong piniling gampanan. Keep on thriving, balance your time. So, if possible, give time to your personal time. Para sa GNN TV48 Naga, Robert Azur, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingon ni follow ang sa mga official Facebook page GNN TV48 Naga. Padagos kaming matod yung mga baretang garantisadong nanginyanot at sinapapanahon. Hit ang subscribe button sa mga official YouTube channel GNN TV48 Naga para update kita sa mga bareta asing istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Mike Angeles asing ninian GNN TV48 Naga Newsbreak. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family. Okay guys, ipapakita akong number dito. So, sino yung gustong sumagot? Okay, anong number ta? Anong number? Wow!
NCF College of Teacher Education, where passion meets excellence. CTED offers Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, and Bachelor of Physical Education. Future educators are shaped through technology-enhanced classrooms, modern science laboratories, and specialized learning spaces that support hands-on and interactive instruction. Secure your career and be a future facilitator of learning spaces. ang treatment kung sakaling trading, manufacturing, at saka service business. At ganoon din kung ano. Hanggang dito na lang ba talaga ako? Hindi, lalaban ako. Mataas pangarap ko. Alam kong kaya ko at kakayanin ko. Nak, kaya mo ba? Opo pa, kakayanin ko para sa pangarap. Pasensya na po, hindi ko po kayo napansin. Okay lang, Jed. Is everything alright? Okay lang po, sir. Pasensya na po ulit. Jed, parang hindi ka okay. Is there something bothering you? Sir, sobrang pagod na po ako. Parang hindi ko na po kaya. Jen, naiintindihan ko. Mahirap maging working student. Pero ngayon ka pa ba susuko? You're almost there. Malapit ka nang maging CPA. Kapit lang. And self-disciplinary, gold medallion and flag. At para sa mga nangangarap na maging isang accountant, maging financial executive, o maging information system professional, padagos lang. At sa gabos po na naging parte kang sa kong journey, day ko man kamo masaro-saro. Gabos po kamo naging parte para ako maging sarong CPA. Ang Lord po ang magbalik kang biyaya na tig-share nindo sa kuya. Thank you po. Here at Naga College Foundation, College of Accountancy and Finance, we champion your way. Experts emphasize the need for college education that prepares students for the real demands of the workforce. Are you worried about your future? Build it with engineering. Establish stronger foundations. Develop the skills to design and build structures that support and strengthen communities. Develop smarter solutions. Create intelligent systems and innovative solutions for an evolving digital world. Utilize precision and technology to understand, measure, and shape the world. Here at Naga College Foundation, we don't just develop skills and build systems, we shape engineers who think, adapt, and lead. NCF College of Engineering. Ano nga ba ang Go Bag? Ito ay isang halimbawa ng Go Bag.
Maaaring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron po ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng 2 klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror. Extra batteries. Whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna.